Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Тахан воскресенье да. Иштта шоай шортига бахьан ба ераш сагӀардаш. ЦӀагӀа почти хӀама кхоал цӀагӀа. Иштта хӀама йолаш хул ераш укхаза. Боккхий нах хул в основном бахар. Боккхий бараш, молодой бараш а. Ер цхьа средний село, село я ер. Где-то 250 тысяч население йолаш моттиг я. Иштта бахаш хул. ГӀар, тата укхаза хьахозаргдац хьона, белаш а, сакъердаш а, шортига бахаш ба-кх ераш. Иштта хӀамаш да. Аз ма аьнна, ма яхар, боккхий нах дукха бахар укхаза. Ха яха нах оалий царех. Дукха бахар за 100, за 110. И шоай лелаш ба ераш. Цхьаккха помощь йоацаш сагагара. Ара боккхий нах. Тахан хоза я из хувцаенна укхаза погода. ДогӀаш лаьттад, мох хиннаб. ТӀаккха юха малх арабаьннаб. ТӀаккха юха малх дӀа а баьнна, юха догӀаш. ТӀаккха юха мох. ХӀанз мох дӀабаьннаб, догӀа дӀадаьннад. Иштта хӀама да-кх, вежарий. АллахӀа низ лулба гӀалгӀай къаман, гӀалгӀай мохка. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.